Happy? Sekarang kita ice breaking lagi ya. Sekarang ibu guru bilang botak, bentuk, balik, baju, batu, kita mulai ya. Botak, batu, batik, batik, botak, batu, batuk, batik, batik, botak, batuk, batik. Yang cepat sekarang. Batik, batik, batuk, botak, botak, batuk, batik, botak, botak, batuk, batuk. Sekarang lagi satu. Botak, kepala. Batik, mulut. Ayo. Kami yang minum kamu bilang anu botak batuk ya. Yang botak kepala ya. 1, 2, 3 mulai duduk. Botak. Pati ya. Yang cepat.